El presunto romance entre Blanca Estela Pavón y José Ángel Espinosa, Ferrusquilla. Ambos fueron íconos, pero también almas sensibles que compartieron más que aplausos. En algún rincón de los estudios cinematográficos, entre versos, canciones y escenas memorables, se dice que nació un cariño especial, una complicidad inquebrantable. Pero la vida, con su eterno vaivén de tragedia y gloria, les tenía preparada una separación irremediable. Porque a veces el destino no solo separa cuerpos, sino que entierra palabras nunca pronunciadas, cartas nunca enviadas y sentimientos que solo florecen en la memoria de quienes los vivieron. Esta es la historia que muchos callaron. Esta es la verdad que los rumores apenas susurraron. Y hoy, la traemos a la luz para rendir homenaje no solo a la actriz y al compositor, sino a los corazones que no pudieron amarse como querían. Blanca Estela Pavón, nacida en Minatitlán, Veracruz, fue una de las actrices más carismáticas y queridas del cine mexicano. Con una sonrisa que iluminaba la pantalla y una voz que llegaba al alma, Blanca no tardó en convertirse en la compañera ideal de Pedro Infante, el ídolo de México. Su participación en películas como Nosotros los pobres y Ustedes los ricos la inmortalizó como la chorreada, la joven humilde de barrio que encarnaba dignidad, ternura y fortaleza. Pero lo que pocos saben es que antes de alcanzar la cima en el cine, Blanca también tenía una enorme sensibilidad musical. Era amante de la poesía, de los boleros y del lenguaje del corazón. Por eso no sorprendió que su camino se cruzara con el de un compositor e intérprete igual de profundo, José Ángel Espinosa Aragón, mejor conocido como Ferrusquilla. Ferrusquilla, originario de Mazatlán, Sinaloa, no era solo un actor de carácter, sino un poeta del alma. Como compositor, dejó un legado inmenso con canciones como Échame a mí la culpa o La ley del monte. Su corazón, marcado por la melancolía de quien siente profundamente, parecía encontrar en Blanca Estela a su reflejo femenino. No hay registros oficiales de un noviazgo entre ambos, pero numerosos colegas y cronistas de la época aseguran que su relación fue más que una amistad profesional. Había miradas que decían más que los guiones, silencios que solo ellos comprendían, y momentos compartidos que quedaron grabados en los camerinos, en las veladas bohemias, en los ensayos donde la música era el idioma. Los rumores comenzaron a circular en los años 40, cuando ambos coincidieron en diversos proyectos dentro de la radio y el cine. Ferrusquilla, ya reconocido por su estilo único y su capacidad para narrar historias con el alma, empezó a frecuentar los estudios donde Blanca grababa, incluso cuando no tenía llamados programados. Decía que era, por la inspiración, pero muchos sabían que era porque quería verla. Los trabajadores del set comentaban que Blanca Estela le sonreía distinto, que cuando Ferrusquilla tocaba su guitarra, ella se quedaba en silencio absoluto, como si escuchara más que notas, escuchaba verdades. Aunque nunca se dejaron ver tomados de la mano, hubo una ocasión en que un camarógrafo los captó mirándose con una intensidad que no dejaba lugar a dudas. Aquella fotografía jamás se publicó, pero quienes la vieron no la olvidaron. La razón del silencio era clara, ambos eran figuras públicas. Blanca tenía una imagen familiar y casi virginal, protegida por los productores como la novia de México, mientras que Ferrusquilla, aunque siempre respetuoso, era considerado un bohemio, un alma libre que no encajaba con los estándares del romance oficial. Además, la industria del cine en ese entonces era un entorno rígido, donde los estudios controlaban la vida personal de sus estrellas. Una relación entre ambos podía haber sido escándalo, podía haber arruinado carreras, y entonces, decidieron callar. Pero el corazón no calla. Y cada canción que Ferrusquilla escribió durante aquellos años tenía algo de Blanca. Cada letra hablaba de una mujer que parecía imposible, de un amor que debía esconderse, de una despedida que nunca ocurrió pero que se sentía inevitable. El 26 de septiembre de 1949, la historia cambió para siempre. Blanca Estela Pavón, con tan solo 23 años, abordó un avión en Oaxaca junto a su padre. El avión, un DC-3 de Transportes Aéreos Mexicanos, se estrelló en el Pico del Fraile del Cerro El Espinazo del Diablo, en el estado de Puebla. No hubo sobrevivientes, México entero lloró, las emisoras de radio detuvieron su programación para informar de la tragedia. Las calles se llenaron de gente dolida. Pedro Infante, con quien se pensaba que mantenía una relación amorosa, más publicitaria que real, según algunas versiones, se presentó en el funeral desconsolado. Pero había otra figura que no pudo asistir al sepelio, según algunos relatos, por estar devastado emocionalmente.
José Ángel Espinosa, Ferrusquilla. Se dice que cuando supo la noticia, Ferrusquilla se encerró durante días. Que rompió a llorar como nunca antes, que no quiso hablar con nadie. Años más tarde, confesó que esa pérdida fue una de las más dolorosas de su vida, aunque nunca dijo abiertamente por qué. Muchos entendieron que aquel silencio era el eco de un amor que nunca se declaró públicamente, pero que vivía profundamente en su alma. De hecho, una de sus canciones más tristes, compuesta poco tiempo después, fue La Última Carta. Aunque oficialmente no está dedicada a Blanca, muchos aseguran que fue escrita pensando en ella. En la mujer que no pudo amar como quería. En la despedida que no pudo darse. La historia de Blanca y Ferrusquilla no es una historia convencional. No tuvo un inicio oficial, ni tampoco un final claro. No hay cartas firmadas ni fotografías románticas. Pero a veces los romances más puros son aquellos que viven lejos de las cámaras, de los titulares, de los contratos. Son los que se construyen con miradas, con versos, con ausencias. Ferrusquilla nunca volvió a hablar públicamente de Blanca Estela Pavón más allá de lo profesional. Pero quienes lo conocieron aseguran que cada vez que alguien mencionaba su nombre, su mirada cambiaba. Como si algo en su interior aún la buscara. Como si, de alguna manera, ella siguiera viva en su música. Y Blanca se fue joven, en pleno ascenso, cuando aún tenía tanto por dar. Pero dejó un legado que jamás se desvanecerá. Y dejó, quizá, un amor incompleto. Un amor que no tuvo tiempo de ser, pero que fue. ¿Por qué contamos esta historia? Porque en tiempos de tanto ruido, necesitamos recordar los silencios que también construyen la historia. Porque no todos los amores tienen finales felices, pero eso no los hace menos reales. Porque Ferrusquilla y Blanca Estela Pavón representan a todos aquellos que se amaron en secreto, que vivieron un romance en las sombras, que fueron víctimas del tiempo, del destino, y de la tragedia. Si esta historia te tocó el alma, si crees que los amores verdaderos no necesitan títulos, si sientes que esta verdad merece ser conocida, te invitamos a suscribirte al canal, darle like al video, comentar con respeto, y compartir esta historia con quienes también aman el cine mexicano, las leyendas no contadas, y los amores que el destino no dejó florecer. Cuando se habla de la época de oro del cine mexicano, hay nombres que no necesitan presentación. Pedro Infante, Jorge Negrete, María Félix, Dolores del Río, y entre ellos, una figura que, aunque partió demasiado pronto, dejó una huella indeleble en el corazón de un país, Blanca Estela Pavón. Su rostro angelical, su voz melodiosa y su mirada profunda crearon un legado que trasciende generaciones, pero detrás de la actriz impecable y de la cantante entrañable, había una mujer que también amó, sufrió y guardó secretos que quizás nunca quiso que el público descubriera del todo. Uno de esos secretos o rumores es el que vincula su nombre con el de José Ángel Espinosa, Ferrusquilla, cantautor, actor y poeta sinaloense, cuyo talento y sensibilidad conquistaron al público, pero conquistaron también el corazón de Blanca Estela. La pregunta ha rondado durante décadas y, aunque nunca fue confirmada de forma oficial por ninguno de los dos, los rumores persistieron, alimentados por miradas cómplices, declaraciones ambiguas y una química innegable cuando coincidieron en pantalla y en los pasillos del espectáculo. Pero antes de sumergirnos en los laberintos del amor y los rumores, es imprescindible entender quién fue Blanca Estela Pavón, cómo vivió, qué soñó, qué dejó al irse tan joven, y por qué incluso hoy, su nombre sigue siendo sinónimo de ternura, elegancia y nostalgia. Blanca Estela Pavón Vasconcelos nació el 21 de febrero de 1926 en Minatitlán, Veracruz, en un hogar donde la música y la cultura eran parte esencial de la vida cotidiana. Desde pequeña mostró una sensibilidad especial por las artes, en especial por la música, y quienes la rodeaban sabían que su voz era única, cargada de emoción, dulzura y una capacidad innata de conmover. Cuando su familia se trasladó a la Ciudad de México, Blanca Estela comenzó a acercarse al mundo del espectáculo. Su carisma natural, su presencia escénica y su elegante educación le abrieron puertas primero en la radio, donde se convirtió en una voz familiar para los oyentes que cada día buscaban compañía a través de las ondas sonoras. Muy pronto, la radio se quedó corta para su talento, y el cine se convirtió en el siguiente paso. La primera vez que Blanca Estela Pavón apareció en una película fue en la década de los años 40, una época dorada para la cinematografía mexicana. Su belleza serena, su voz suave y su naturalidad frente a las cámaras hicieron que rápidamente fuera vista como la compañera ideal de los galanes del momento.
Pero no se trataba solo de una cara bonita, Blanca tenía algo más. Una profundidad que trascendía los papeles, una inteligencia emocional que convertía cada diálogo en un momento íntimo. Fue junto a Pedro Infante que alcanzó la cima de su popularidad. Películas como Nosotros los Pobres, 1948, y Ustedes los Ricos, 1948, marcaron una época y consolidaron una mancuerna que, más allá del guión, transmitía una química que parecía tener raíces en la realidad. Muchos pensaron que entre ellos había algo más, pero Blanca Estela nunca lo confirmó. Ella era reservada, elegante, y siempre supo guardar la línea entre su vida privada y su carrera. Blanca no solo actuaba, también cantaba. Y lo hacía con un estilo muy particular, lleno de emoción y de una técnica impecable. Su interpretación de rancheras, boleros y canciones románticas la convirtieron en una artista completa. No era extraño que sus películas estuvieran adornadas con números musicales que arrancaban suspiros. A diferencia de otras estrellas de la época, Blanca Estela Pavón nunca se dejó atrapar del todo por los escándalos ni por la prensa del corazón. Su vida personal era su santuario, y aunque muchos la buscaron para entrevistas o declaraciones sobre sus amores o vínculos sentimentales, ella siempre supo esquivar con elegancia. Nunca negó ni confirmó nada. Esa ambigüedad fue, quizás, lo que alimentó el aura de misterio que la rodeó hasta su trágico final. Se sabe que era profundamente familiar, muy cercana a sus padres y hermanos. También se ha dicho que tuvo algunos noviazgos discretos, pero ninguno lo suficientemente visible como para ser considerado formal. La ausencia de escándalos no fue una estrategia publicitaria, sino una elección de vida. Blanca Estela quería ser reconocida por su talento, no por su vida sentimental. José Ángel Espinosa, Ferrusquilla, era, como Blanca Estela, un artista de múltiples talentos. Actor, compositor, cantante, guionista, locutor. Un hombre culto, sensible, que sabía expresar con palabras lo que muchos sentían y no podían decir. Su canción, Échame a mí la culpa, se convirtió en un himno del despecho amoroso, y sus colaboraciones con artistas de la talla de Lola Beltrán o Lucha Villa lo colocaron entre los grandes. Cuando los caminos de Ferrusquilla y Blanca Estela se cruzaron, ambos eran estrellas en ascenso. Coincidieron en proyectos cinematográficos, en eventos artísticos, y en reuniones privadas de intelectuales y músicos. No eran solo dos figuras del espectáculo, eran dos almas sensibles, dos mentes brillantes, dos corazones probablemente necesitados de comprensión en medio de un medio tan superficial como lo puede ser el espectáculo. Los rumores comenzaron a circular. Algunas personas aseguraban haberlos visto en actitud cariñosa, compartiendo largas charlas, mirándose con una ternura que iba más allá de la camaradería. Ferrusquilla, reservado también, nunca hizo una confesión abierta. Pero quienes lo conocían decían que, había algo, en su forma de hablar de Blanca, una nostalgia suave, un respeto profundo, y un dejo de amor no consumado. Llegó Blanca Estela a confesar algo. No hay entrevistas grabadas ni documentos en los que ella haya admitido un romance con Ferrusquilla. Lo que sí existe es el testimonio de personas cercanas, y ciertas interpretaciones entre líneas en sus canciones, como si entre metáforas se deslizara la historia de un amor que no pudo ser, o que fue, pero en silencio. Y si bien nunca hubo confirmación oficial, la sola posibilidad de que dos seres tan sensibles se hayan amado, aunque fuera brevemente, le agrega una capa más de profundidad a su historia. El 26 de septiembre de 1949, el mundo del espectáculo mexicano se paralizó con la noticia del fallecimiento de Blanca Estela Pavón en un trágico accidente aéreo en el Pico del Fraile, cerca de Monterrey. Tenía apenas 23 años, la flor que apenas empezaba a abrirse fue arrancada por el destino sin explicación. El avión en el que viajaba se estrelló a causa del mal clima, y ninguno de los pasajeros sobrevivió. La noticia causó una conmoción nacional. El país lloró la pérdida de una de sus artistas más queridas. Pedro Infante, devastado, habló públicamente de su dolor. Miles de personas asistieron al funeral. El luto no fue simbólico, fue real, y caló hondo. Blanca Estela Pavón fue enterrada en el Panteón Jardín de la Ciudad de México. Su tumba, al día de hoy, sigue recibiendo flores, mensajes y visitantes que la recuerdan con cariño. A pesar de su corta carrera, Blanca Estela Pavón dejó más de 20 películas, decenas de canciones grabadas, y un legado que ningún tiempo ha logrado borrar.
Fue galardonada en vida con el Premio Ariel, el más alto reconocimiento cinematográfico de México, y su nombre ha sido utilizado en calles, escuelas y homenajes a lo largo del país. Pero más allá de premios y reconocimientos, su legado está en la memoria colectiva de México. En la imagen de Chachita, la joven sufrida que conmovía al pueblo. En las canciones que aún se escuchan. En los rumores de amores que tal vez existieron, como el que la une, entre susurros, a Ferrusquilla. La pregunta queda en el aire. ¿Fue Ferrusquilla el gran amor secreto de Blanca Estela Pavón? Lo amó en silencio, con la intensidad de quien sabe que su historia no puede ver la luz. ¿O fue simplemente una profunda amistad, una conexión emocional que no necesitó etiquetas? Sea como sea, el hecho de que tantos aún hoy quieran saberlo, ya dice mucho. Porque los amores verdaderos, los que trascienden el tiempo y no necesitan testigos, son los que alimentan las leyendas. Y Blanca Estela Pavón, con su mirada dulce, su talento inmenso y su aura eterna, sigue siendo parte de una de las más bellas. Cuando Blanca Estela Pavón llegó al cine, no solo era una actriz más en un medio competitivo, era una mujer con una capacidad extraordinaria de representar la ternura, la bondad y el sufrimiento con una sinceridad que desarmaba. En una época donde las mujeres en el cine eran retratadas como vírgenes o fatales, ella encarnó a la mujer del pueblo, a la hermana, la hija, la madre joven, la esposa abnegada. Y lo hizo con tal convicción que muchas mujeres mexicanas se sintieron reflejadas en ella. Películas como Nosotros los pobres, Ustedes los ricos, y La mujer que yo perdí, no solo fueron éxitos de taquilla, sino verdaderos fenómenos culturales. Las historias de sacrificio, injusticia y esperanza calaban profundo en una sociedad mexicana marcada por la desigualdad y las heridas de la posrevolución. Blanca Estela se convirtió en símbolo de la virtud y la dignidad, incluso en medio del dolor. En la pantalla, Blanca tenía una capacidad poco común para transmitir emociones. No necesitaba gritar ni gesticular en exceso, bastaba una mirada, una lágrima contenida o una sonrisa serena. En ese arte sutil, ella fue maestra. Pedro Infante, quien fue su compañero de elenco en sus películas más recordadas, llegó a decir que trabajar con Blanca era como trabajar con un espejo. Te refleja lo mejor de ti como actor, pero también te exige darlo todo. Esa química entre ellos fue tan potente que hasta hoy muchas personas creen que fueron pareja en la vida real, aunque, al igual que con Ferrusquilla, nunca se confirmó nada. Aunque la mayoría del público la recuerda por sus actuaciones, Blanca Estela Pavón fue también una cantante de primer nivel. Su voz no era potente ni dramática como la de algunas de sus contemporáneas, pero tenía algo aún más valioso, una calidez entrañable. Cada palabra que cantaba parecía salida directamente del corazón. Grabó canciones que hoy siguen siendo parte del repertorio tradicional mexicano, entre ellas, Los barandales del puente, Amor perdido, Cucurrucucú paloma, y Una sombra. Su estilo era sobrio, elegante y cargado de sentimiento. No buscaba impresionar con adornos vocales, sino transmitir el alma de la canción. Muchos críticos coinciden en que, de haber vivido más tiempo, Blanca Estela Pavón habría sido una figura tan representativa en la música como lo fue en el cine. Pero el destino no se lo permitió. Aún así, las grabaciones que dejó son tesoros sonoros que permiten acercarse a su esencia como artista. Para entender si José Ángel Espinosa Ferrusquilla fue o no un amor en la vida de Blanca Estela, es importante conocer quién era él y cómo concebía el amor. Nacido en Sinaloa en 1919, Ferrusquilla fue un hombre de letras y emociones. Compositor de más de 150 canciones, muchas de ellas profundamente melancólicas, su música estaba impregnada de una sensibilidad que pocos podían igualar. Algunas de sus obras más conocidas, como Échame a mí la culpa, La ley del monte, El tiempo que te quede libre, y Cariño nuevo, hablan del desamor, del sacrificio, de amar en silencio. Lo que llama la atención es que algunas de esas letras encajan perfectamente con lo que pudo haber sido un amor oculto, imposible o interrumpido de forma trágica. En particular, Échame a mí la culpa, compuesta en los años 40, tiene versos como: ¿A quién se dirigía Ferrusquilla cuando escribió esos versos? Era una confesión velada a Blanca Estela, cuyo nombre no podía pronunciarse abiertamente. Nunca lo sabremos, pero muchas personas que lo conocieron aseguran que él guardó un gran dolor por una mujer que perdió sin haber podido amarla como habría querido. Cuando se le preguntaba por ella, Ferrusquilla solía cambiar de tema, aunque una vez, en una entrevista radial,
comentó con tono enigmático. La noticia del accidente aéreo que le quitó la vida a Blanca Estela Pavón no fue solo un evento más del espectáculo. Fue una tragedia nacional. Las estaciones de radio suspendieron su programación habitual. Los periódicos dedicaron portadas completas a relatar el siniestro. Las salas de cine guardaron luto. Las calles se llenaron de gente que lloraba, como si se hubiera ido una hermana, una madre, una hija. Nunca antes, y quizás nunca después, una actriz tan joven había calado tan hondo en el alma del pueblo. No era simplemente una celebridad, era un símbolo de lo mejor de México. Su dulzura, su integridad, su humildad y su talento inigualable habían tocado fibras muy íntimas en millones de personas. Los restos del avión fueron encontrados en medio de la niebla. El país entero se paralizó. En el funeral, miles de personas acompañaron el cortejo fúnebre. Se dice que incluso Pedro Infante no pudo contener las lágrimas. También se especula que Ferrusquilla asistió, pero permaneció en la distancia, de negro riguroso, sin pronunciar palabra. Es imposible decir con certeza si Blanca Estela Pavón y Ferrusquilla se amaron. Lo que sí se puede decir es que eran almas afines, dos artistas que vivieron con intensidad, que comprendían el valor de la palabra y la fuerza de la emoción. En una época donde las mujeres no tenían muchas libertades para decidir a quién amar públicamente, tal vez Blanca Estela eligió vivir ese amor, si es que lo hubo, en silencio. Y Ferrusquilla, como hombre de respeto, prefirió no exponerla nunca. Tal vez, en su lealtad a su memoria, decidió dejarlo todo en sus canciones. Lo que queda es la belleza de esa posibilidad. Un amor tan puro que no necesitó cámaras, declaraciones ni titulares. Un amor escondido entre versos y partituras, en los silencios entre canción y canción, en la manera en que el público aún siente que hay algo más detrás de las miradas cruzadas. Hoy, a más de 70 años de su partida, el nombre de Blanca Estela Pavón sigue siendo pronunciado con ternura y respeto. Nuevas generaciones la descubren en los clásicos del cine, en recopilaciones musicales, en homenajes sinceros. Su legado artístico no ha perdido fuerza, pero también sigue viva en los corazones de quienes creen que su vida fue una historia inconclusa. Que el avión no solo nos robó a una actriz, sino a una mujer que aún tenía tanto por vivir, por amar, por contar. Y entre esos que la recuerdan con amor profundo, quizás uno de ellos fue José Ángel Espinosa Ferrusquilla, quien también partió años después, llevándose tal vez a la tumba el secreto de un romance que jamás necesitó palabras para ser eterno.